Hiya, fi di Katie Cromer. Am ryw reswm, mae'r Eisteddfod Genedlaethol wedi rhoi swydd iddo fi. So, fi fel arfer yn gweithio yn yr Rhondda Cynon Taf, ond yr wythnos yma fi yn Eisteddfod Tregaron/Ceredigion. Mae wedi bod yn 3 flynedd ers i Eisteddfod actually digwydd, felly mae chydig o pethau newydd, felly fi'n mynd i cymryd chi am dro gyda fi. So, what's new in Eisteddfod eleni? Y babell len mewn big top. Pentre gwyddoniaeth a thechnoleg. Fi'n cael flashbacks tygau Gymraeg, ond dyma Bar Williams Barry. Theatr y Maes mewn hanner big top. Fi'n siŵr bydd e'n big top erbyn i chi gyrraedd. Apparently mae hyn i fod yn y pentre dysgwyr. Fi'n lyfo good dysgwyr, genuine, love them, amazing. Another big top! Y ganolfan groeso, a mae matcho sunglasses fi. It's gonna be a good one, welwch chi wythnos nesaf.